Przychodna stacja Roblika a jo przyjacielu je zajeczastwa, czyż zajac muchacz ze swoimi zajeczkami iżo nieszczepne na rupotycha czaka. Tyż biewuszk, sieruszk, wieszka a plieszka, co jara wiesela, ze miesto rupotycha pecz palciku przyszło. Suda zajeczki tyż przeco pykne byli, prasza są Roblik Frydo z wubokim wosom, a macha przy tym z rumpodiczą putom. Zajeczki kłaja, co strachociły jeden za drugim. No haj, nic przeco, pod mój zajac słuchacz, ale na swoje zajecu bobryło. Bych jak, co so pracuje pięknie być. Tyżki jutra, bo moja mistajne biny przyjega mulowaniu. Po tym, co i kuźdę swój darek dostał, zaniesł dziakony spył. Štuž se k hodám ništo myč. Po tutej pysni jim páčiky skrutka přikývaja a jedu kvátně dále. Cíča a posledná stácia přečilu páčiku je malý domčk, ve kotrem švérče laban, motička, šnak, cipilk a pintlašk byla. Švérce znajú robíka, myšku, ježika a žabku, jara, derje. So nebyšu ji spoznali, odpova za přečilo rumpodichy v dáre večo před duhemi. Na to pošvika v Roblik Frido skrutka z putom v vodňo jako znamio za rumpodich bobu. Tola kaj špiši sverči genič na to čakali v očinja zrazom duhje. Sviatočne zastupia so před domškom v runku a zim sa vustro za nem palčika sviatočne čiha noc. Nás pozor, je znoc má, tak so svět se svojich přečelů nespoznaje. Po zpěvě švíknu so přečelů spěšně a bez vůjky svou na kolesu korytu. Učapani, dala zbožuni, dojedu domoj. Nětko může skončně sami hodě svědčit. Rítka, jeli je tebi tu vystvíc zima, můžeme kachli ještě bole zabrýč. Praje myška Pipi s posměkom, a čísne rumpodyše půd do kachlí. V samstvém vokomíku zakvapaní toho duchlia. Roblik Frido je vočný a před ním stej rumpodych.